rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kita nya tinggal ila. Ya, ke sekali tu baka selama aku datai baru deka nampung cherita empari tempan besi. Lalu ke sekali tu kitai nyau datai ba tusun ti ke 93. Nyadi ba tusun ke dulu agi hari tu kita udah ninga ka cherita tu nya dilengka ka ba senentang Bungai Nuing ke baru udah nempap burit Ranggau meda iya ta baka ke nangi sereta takut lebuh sida tiga iya empari datai ba menua munsuh. Rumah munsuh enda jauh agi laban kukuk manuk nya nyau udah didinga. Bunga Nuing ngasuh Ranggau dulu ke sida iya lalu enti sida iya datai ba tengah laman dia Bunga Nuing telalu ngasuh Ranggau tu minta beri orang makai. Iya ti nyema orang nanya nya lebuh sida nyadi ke nama nanya ke penyadi rumah. Bunga Nuing ngajar iya nyaut munyi nya. Aaa udah nya tadi lebuh bunga nuing tu ke ngajar iya munyi nya tudah ranggau tu endang sigi nadai meh munyi. Nya meh nya tadi tai nemu meh kitai udah nya laban iya ke nyudah ditempap bunga nuing ba burit nya tadi engka iya ti nyenda takut agi deh. Tang dia sigi enda kala nyaut tauka nimbal bunga nuing ti siku nya bejaku. Nyadi Bungai Nuing tang ngasuh orang nya meri sida tiga iya makai. Ti sida iya ngangau ari tengah laman nya tadi. Nya utai ke dikenangi ke rangau tu tadi. Ukai nya kala mindah jauh tudah tuai ko kita. Tambah mega Iya ke dibai empari bejalai pagi nya endang enda nemu tuju pejalai seduai iya. Tang ngabas utai din da temuda pia ba langkau umai serai nya pia ko empari tu madah ke iya. Semadi nyu udah dipadah ke Bungai Nuyang lebuh sida tiga ke berandau ba langkau umai sida empari. Nya baru rangau tu nemu reti pejalai sida tiga nya tadi nih. Nya alai lebuh ka ditempik bungai nuyang ba burit nya tadi dia rangau semuti ke enda teduduk ku jerita weh. Pak pemalat tempik bungai nuyang nya tadi. Kai kitai enda nemu bungai nuyang neh. Sigi orang ke kering sereta ingkar mega. Tang taja pia iya madah ngagai rangau dok ku iya mayuh orang ke udah ditempik iya baka nya. Bisi ti duduk sekeda, bisi sekeda nya tadi lalu rebah pia ku iya tang meh. Rangau tu tadi semina iya bisi getar mimit enda rebah enda semua agi mengkang bediri. Nya alai Bungai Nuyang tu tadi muji, muji Rangau laban ku iya mayuh orang. Ukai semina Rangau nya aja udah udah diuji iya bansa nya. Ukai semina ti duduk tauka rebah mun ka ku tadi dah. Tang bisi pelanting baka ke retikau keh. Nyadi rangau ku iya agi tan sereta kering. Enda lama lalu nya tadi dia deh bungai nuyang lalu mai sida tiga iya mupuk. Ari maya nya kira baru tengah hari dara meh. Au bejalai meh sida tiga nya tadi ngejang ke endur nya nuju kukuk manuk ke didinga sida tiga iya. Enda lama dinya tadi dia sida perlu datai ba semak penaik orang. Datai dia Bunga Nuyang lalu ngasuh seduai iya ninggal sereta ngelalai ke senyata sida iya semak jalai penaik. Enggai ke orang ke empu rumah tetakut lebuh sida orang meda sida iya ngena ngepan enggau uhh betangkin ke duku senyata bebai ke terabai semua ne. Nya alai semua kereban sida tiga nya tadi lalu dilalai ke sida dalam babas enda jauh ari tisi jalai. Udah ngelalai ka senyata sida tiga nya tadi nya baru sida lalu mupuk bejalai baru. Bejalai ke sida ngejang ke penaik nya dia sida lalu tepeda ke rumah orang tang ukai rumah besai semina iya dampa aja en tadi. Uya meh sida tiga nyau deka datai ba tengah laman dia empari seduai Rangau nadai meda bengen uya agi. Tah kini ka penunga iya tumbuh tau lesap. Rangau lalu merening ngagai empari meda bengen uyang tu nadai ayan. Empari lalu ngilik kepala iya ti iya madah diri enda nemu meh kini ka penunga iya. Iya lalu ngasuh Rangau tu majak bejalai ke mua mansang ngagai kaki tangga. Nyadi dampa nya tadi bisi enam pintu betampung. Orang tak sunyi maya nya dah. Tambah mega maya nya tengah hari. Engka orang ke empu dampa nya benung nat kediri kini tauka nya benung bebela kini orang nya kebuah sida nadai memunyi maya nya. Datai seduai aba kaki tangga dia Ranggau lalu ngenung iya. Meda iya ngenung dia empari lalu ngasuh iya nyapa nanya ka penyadi rumah orang nya tadi. Nitih ka padah mung nuyang dulu ari nya dah. Aaa udah nya baru Ranggau lalu ngangau iya ari tengah laman. Oi ni kita empu rumah. Bisi dia kita jadi rumah kita tu pia ku Rangau. Enti seruai nyaut nadai gurai nyaut nadai memunyi ga mensia ba dampa en tadi. Rangau perlu ngangau kedua kali. Enda lama udah nya peda Tan Chengo anak mit siku ba pala tangga kira iya umur enam taun pia meh. Sereta nembiak nya tepeda ke Ranggau seduai empari dia iya lalu beguai-guai belanda baru pulai ke dalam rumah dampa nya tadi. Datai nembiak nya ba sida ke tuai dalam dampa nya tadi iya lalu madah ke bisi orang dua iku enda dikelala bediri ba tengah laman. Ninga nya dia sida iya lalu beperening pangan diri udah nya. Sapa nya kini kada nadai iya bungkap. Pia ku sida iya bejaku. Enda patut ti nya daya bungkap enda iya ngangau munyi nya. Tentu sida iya ngipa kitai nya sebelah tanah din. Ku kedua ga nyaut weh. Udah nya tadi siku ari sida ketuai dia lalu mansang ngagai pala tangga. Deka nentuka sapa orang ke dipeda nembiak nya tadi. Datai iya ba pala tangga dia iya lalu merening ke baruh lalu tepeda kedua iku temuai ke enda dikelala iya. Berasai irau ati iya meda seduai nya ne laban iya endang nemu seduai nya ukai sida di menua nya. Taja pia temuai dua iku nya tak tubuh murus dipeda iya. Gamal pan enda mega entu menyanai ga taja pan enda entu bangat tuai. Semua utai nya tadi endang dikereja bungai uyang magang ke ngasuh gamal seduai nya bisi berubah tang enda tentu bangat jai. Reti nya bisi bebali gamal nya tadi. Kai nyu dajih ke bungai nuyang enda nemu kitai. Nyadi Ranggau seduai Empari lebuh ke meda orang nya tadi lalu nanya baru ke penyadi rumah sida iya. Nyangka meda pendiau enggau gamal seduai nya tadi tak baka pendiau orang ke nasah da tauka orang nya tesat kini dia orang ke ba pala tangga nya tadi lalu madah ke rumah jadi. Jadi jadi rumah kami tu lalu meh niki pia ku iya nyaut ari atas. Ranggau seduai empari perlu niki datai dalam rumah dia seduai iya meda. Amat baka ke nadai mensia dampa nya tadi doi semina bisi anak mit siku dua iya ke bejalai sebelah ruai. Seduai lalu nitih ke orang ke mai seduai nya tadi niki nama nya bejalai enggau ruai nya. Sida tiga penyu datai ba ruai ke lumur dua ari puting setak. Datai dia orang nya lalu mai seduai iya duduk. Meda te nadai tentu mensia ayan ba rumah nya dia empari lalu nanya nanya agi orang nya. Uhh nyau salah ga munyi tanya aku tu aya. Nama tak nadai tentu orang bisi ayan bisi mindah ka bukai bala kita pia ku empari. Ninga iya dia orang nya lalu nyaut. Da bilik din bala kami tu igat. Laban tuai kami nya enda tu dapat iga. Dua hari tu iya nya udah enda makai. Enda ulih bejaku meh nya. Enda ulih kabut agi meh nya. Bisi ga bala kami serumah nyau begiga sebelah tanah dulu ke anak tuai rumah kami nya. Pia ku orang nya nyaut seduai iya. Dai nama utai ke ngachau tuai kita nya daya? Pia ku Empati ke nanya orang nya tadi. Eh. Enda kami tentu nemu igat. Bisi manang kami nya udah ngabas. Madah ke iya nya balat pasal utai kenu. Bendar amat kami sebuat nya udah berubat iya. Ngiga manang ke sidi di menua kami tu. Tang meh iya nya lalu enda belisur manah. Dua hari tu iya nya nyau enda ulih duduk agi. Pia ku orang nya. Iya lalu bejaku baru. Kati seduai dirat ti seduai nya bisi penemu tulung meh. Minta seduai berubat tuai kami nya. Iya nya ukai orang bukai nya menyadi apai aku nya deh. Iya sapa nama tuai kita nya daya? Ku Empari ke nanya orang nya tadi. Nyadi tudah Ranggau sigi lalu enda bejaku seleka sekumbang iya ke udah duduk ba ruai orang nya tadi. Tuai kami nya benama Jaban tauka Apai Junau. Unggal Junau meh iya ke nguluka sekeda ari bala kami serumah tu begiga. Sehari tu agi nya ka pulai sida iya laba aku pia ku ari nya madah ke Empari. Maya nya dia Ranggau tak ngasai ke bisi ninga munyi orang bejaku. Semak pending iya dia tang tubuh orang nya. Nadai da peda. Ka rangau. Tu aku aya adi ka enggau seduai tadi tu. Tang aku enda ngayan kediri ngagai ke orang takut meda aku. Nyadi nuan iga rangau ti seduai nyau da bai orang tama ke bilik ne ti. Nuan anang ai nguji ngama apai tuai ke sakit nya. Lebuh nuan ngama iya, dia nuan madahka semengat apai tuai nya udah dikurung antu kara. Ti orang ngasuh nuan berubat iya, dia nuan nya madahka diri deka belian bebunuh buyu. Laban seduai nadai duku. Dia nuan madah kediri nya begunaka duku ke udah bedengah kena nuan belian nya ngambika bisi dikena diri ngelaban antu kara. Padah ka deh duku sengapa nya enda ulih iya. Enda ulih munuh antu kara. Nyadi lemai tu legi orang aya ari silau apai tuai nya asuh kali sida iya ba bilik tayu din bab ngena pua iya. Udah iya deba ngena pua dia nuan lalu ngasuh sida iya malu bebendai enggau engkerumung betimbal-timbal. Kena ngumbai antu kara nya. Nuan lu ngaga diri berayah nemu deh ngelingi apai tuai nya tadi sambil megai duku ngaga diri baka ke deka mantap orang. Ingat ika langgau ingat ke ditu tu meh peluang nuan bedengah malam tu lagi. Ti nuan ulih nambah kepala apai tuai nya aaa nya pengelandik enggau pemerani nuan nya. Ti nuan rari lagi nuan lalu nengah jalai penai nya baru lalu nuju tempat ke alai aku nempa burit di kandi. Orang enda titih ke nuan agi laban perengkah ari penaik sida nya jalai udah dempang aku. Pia ku Bungai Nuing bejaku semak pending Ranggau numpil ba pending iya dia dinga iya. Tubuh adai da peda jaku nya aja bisi da dinga. Nya meko jerita tudah Ranggau lebuh lebuh ke ninga jaku Bungai Nuing tadi nyeliling pala iya mata iya Tekalih tekalih aku jerita ne baka orang ke deka gila. Nya bala anak mit ke bediri semak iya dia tadi nyau bekelekik ketawa meda ulah rangau nya tadi. Nyadi empari enda munyi iya sigi nemu nama utai ke nyadi ke ngasuh rangau nya nyau singit pala sereta enggau mata iya tadi nyau lelintu nya tadi nya mata iya. Aaa udah nya tadi dia orang nya lalu mai empari seduai rangau tama ke bilik. Datai di bilik peda uma siap mayuh orang duduk nunga jaban iya ke amat raya sakit nya tadi. Rangau seduai empari pen lalu nuduk kediri ngimbai orang dia enda jauh ari jaban ke gali nyau seseput nya tadi. Orang ke mai rangau seduai empari kia pan lalu bejaku enggau sida dia pasal penatai seduai nya tadi. Iya agi nampung jaku iya ke deruai tadi. Nya mih gat sebarang sapa ari seduai tauka sama seduai kini bisi penemu nya minta seduai ngubat aya ku tu. Kami ke ditu nya nadai daya agi tu. Nadai penemu agi kami tu ditu. Nyudah abis penemu tu digiga diguna. Pia ku orang nya bejaku baru. Dinya tadi dia siku indu iya ke duduk semak jaban nya tadi jangka ke bini iya meng nya kini enda nemu kitai lalu bejaku ga minta kasih ka seduai iya ngubat laki iya. Nyau kepuas seduai iya kena memunyi dia empari lalu bejaku uhh aku tu nya minta pun nya ngagai bala kita. Aku tu enda nemu utai nya nya tang bakih aku tu nya. Aku enda meh nemu kada iya enda nemu kinih tau ga kita nya. Nguji ngasuh iya nanya iya pia ku Empari dulu bejaku. Udah nya iya lalu malik ngagai Ranggau lalu bejaku enggau Ranggau. Nya meh bakih ti di nya bisi penemu nya ulih ngidup ke orang tuai nya. Idup ke meh bakih kasih ke iya. Ku Empari ga nyu munyi ke mujuk Ranggau iya nya tadi nunda jaku redia iya. Ninga nya dia tudah Ranggau lalu nyaut gamal iya bedau tentu senunuh ika agi baka ke beli-beli pendiau iya nya tadi dah. Lama amat aku udah enda ngereja pengawa ngidup ku orang bakih. Kada aku tu nya ingat agi kini pia ku rangau. Eh uji kami kan ni nemu kengka nya tadi tak ngasi kini ba aya kami nya. Pia ku orang nya ga bejaku baru. Semadi meh tu. Semadi nyau sinu meda orang tuai nya raya amat. Pia ku tudah rangau eh. Iya perlu nginsit semak ngagai jaban ke kali nya tadi dah. Datai dia rangau lalu ngaga diri megai jari orang tuai nya murus murus tubuh iya. Landik ga rangau tu ngaga diri baka orang ke endang ama amat nemu berubat dia nya tadi. Nyau ke lama lama iya ke ngaga diri ngabas utai ke ngachau petuai uhh jaban nya tadi dia baru rangau lalu bejaku Orang tuai tu udah raya amat tu. Semangat iya udah dikurung antu kara nganti ka dibunuh da. Semina jalai ulih kena ngelepas ka semangat iya tu iya nya ngena pelian bebunuh buyu. Semangat iya enda tau enda dirampas ari sangkar antu kara. Malam tu legi sebedau pansut bulan tengah malam dia iya nya deka dibunuh orang iya. Nya alai sebedau nya semangat iya enda tau enda dirampas dulu. Pia ku Rangau bejaku. Baru abis jaku Rangau nya tadi peda kenu Junau enggau bala iya perlu datai tama ke bilik nih. Sida iya baru datai pulai begiga. Apuh, nama tu nya bisi manang baru pia? Dini kita ngambi manang nya deh? Pia ku Junau bejaku. Empari seduai Ranggau endang belaba ku orang nya sigi Junau anak Jaban nya tadi. Umbas iya pengering gamal orang laki nya peda seduai iya. Orang ke mai empari seduai Ranggau tama ke bilik pan lalu bejaku ke enggau Junau madah ka penatai temuai dua iku nya. Siku ari seduai nya tadi ku iya nemu begama ngabas penyapit aaa penyakit ke ngachau apai iya Jaban nya tadi. Apu manah meh nya enti pia. Kati baka di manang udah digama-gama di. Nama utai ke nganchau apai aku nya? Pia ku Junau. Ti nuan nya ulih ngerai ke apai aku manang tang nama pengereja kami dalam bilik tu nya deka-deka ke dik nya tau bai dik pulai ke upah dik udah ngerai ke apai aku. Ti nuan deka beguna ke pala aku tau meri dik pala. Ukai nya baka ke nadai nya pala musuh aku nya dia. Pia ku Junau jaku. Udah ke ninga jaku Junau nya tadi dia deh Ranggau lalu madah ke iya pasal penyakit apai iya nya enggau jalai ngerai ke iya. Ooh nya senang nya manang ti baka nya. Nama utai agi diguna nuan deh kena nuan belian. Ti iya nya nadai ditu awak ka kami tu ngiga iya ga. Pia ku Junau ga bejaku. Sida bukai nadai munyi siku dia. Nadai aku beguna ku utai mayuh. Semina duku pengayau iya ke udah bedengah laban antu kara pengurung semengat apai nuan tu. Enda ulih bunuh ngapa. Ti iya enda duku ke udah bedengah. Pia ku Rangau. Oh nya pan nya mai meh nya manang. Kapa anak duku orang bukai nya dah. Duku ilang apai aku nya. Kena dik. Ukai mimit pala iban. Udah didengah nya. Pala bungkap udah dengah nya. Ti dik ka meda pemayuh pala iya ke udah dengah nya. Aku tau mai dik ngagai langkau entu pala aku nyin ba ujung tanju din. Udah kami berumah baru ila, baru aku nya ngitang iya ba ruai kami. Mayuh pala musuh udah dengah nya manang. Pia ku Junau eh. Ninga Junau madah ke duku apai iya nya udah mayuh bedengah Iban tauka Bungkap. Dia ada angkat mimit rangau tu tadi. Ada ke kasak burit iya tak angat ati iya din dah ninga jaku orang nya. Anyep grit ngeli iya tadi. Enda liat ga ati iya. Nyadi empari enda munyi ari maya nya nyau deka ngalih. Udah ke begama nya tadi dia Junau pen Lalu jenuh mega. Nganti hari ke nyau lemai alai belian ke apai iya ke sakit nya tadi. Orang perlu berenah makai tengah hari nya. Lemai nya udah sida iya makai, dia sida pa lalu nyendia ke utai ke dikena Ranggau tu belian bebunuh buyu. Junau lalu ngambi duku apai iya Jaban ngambi ke dikena Ranggau tu tadi munuh antu kara. Ke udah ngurung semengat apai iya, ku Manang Ranggau nya tadi. Peda kenu duku nya ukai memain jabung iya weh. Bulu ke tanduk rusak nyadi. Sarung iya tapang ditangkup ngena uchung chukup dukir sereta dikawit. Nyau bekilat. Ulu enggau sarung iya nya tadi. Nyadi mata iya bisi betegar mimit laban lama udah enda dansah. Udah bekau ke danjung bebunuh dulu suba. Junau madah ke duku nya sigi enda kala dikena mantap utai bukai ti ukai pala munsuh. Pia ku iya madah ngagai seduai nya dia. Ukai mimit-mimit pala nya udah dengah duku tu. Mimit jimat deh nyitak iya lagi. Enggai ke mata iya nya kena pegai. Taja pan mata nya udah lama enda dasah. Enda tau kena pegai mata nya. Pia ku Junau eh, Rangau seduai Empari enda memunyi beratika duku nya. Ang kira umas iya pemanah maya alai Rangau tu ngaduka pelian bebunuh buyu ngelaban antu kara. Dia sida perlu ngatung jaban ngagai mua pintu bilik dapur. Dampa nya ngagai tanju deh. Nya alai Rangau lalu ngasuh sida iya ngetas pintu dapur nya tadi. Udah diketas sida perlu nganjau tikai. Ba tikai nya sida iya lalu ngali ke jaban sereta lalu debap sida iya ngena pua. Nyadi bilik laban tempat nya dia tadi nya enda entu besai ga deh. Ka bebuya sekut meh iya. Utai pan udah sedia magang dia daerah enggau lalu berengkah ngasuh sida iya bepalu ka engkerumung enggau bebendai. Rangau perlu ngaga diri kindang-kindang bejalai ngelingi jaban gali nya tadi. Nyadi orang bukai nyengkaum Junau enda engkeretik meda ari dalam bilik. Ba kaki jaban ke gali nya tadi ditugong ke sida iya api tang tunga ke mua iya utai tadi nadai entu tampak iga. Empari pan sama duduk muak ari kaki jaban begulai enggau orang bukai. Au dinya tadi dia dirangau perlu berayah berayah semak nya dia kenu iya sambil nyebut jaku kena temu orang dia meh nya. Kan geli aku tadi berunding ke rangau tu ngaga diri tak nemu nyadi manang ke nya neh belian benung buyu. Ya. Utai nya meh utai dikereja bungai nuyang magang nya ngasuh iya ngereja utai baka nya. Ari maya nya ku jerita sigi udah petang endar. Kira bisi meniga kali meh rangau tu sambil nangkin duku jaban ke desuwa ke junau nya tadi berayah semak jaban ke kali nya. Peda kenu hari tak ribut weh. Api ke ditungkun sida ba kaki jaban telalu padam. Dinga kenu ada da meram utai da luar din. Rangau perlu mekecit iya iya. Mekecit nama nya kinih. Nemu nya mekecit mantap buyo ka iya bisi meda buyo ka tau ka iya nya mekecit mantap jaban nya. Okey. Ba tusun ti ke 94 baru kitai nemu. Nya alai kitai ngetu ditu dulu da bai aku ngetu dulu kitai meda gaya orang enggau bebelian bebunuh buyu. Kala meda orang belian bebunuh buyu kita. Aku tu ampit agi min suba laban apai aku empu nyemunyi ke madah da enda iya manang. Iya tu selalu ampit enggau orang bala sida sebuat. Sida iya segrup seraban nya tadi manang ke bebangun sereta enggau iya nya. Tang salah ingat ku bisi lima iku sida iya. Tang ukai semua sida nya ke berani nyadi manang tuai berani ngurang ngereja uhh pengawa ke belian bebunuh buyu tauka belian bukai enti nyu pelian nya tadi nyu raya nyu jauh enti semengat orang nya tadi nyu udah Raya endar munyi ku tu baka ngi jaban tu nyudah dikurung tu kara nya. Nya ke pedis amat ngambi semengat nya baka nya. Ukai semua manang ka. Au. Ya, nya alai angkat tu dulu kitai au ngetu ditu dulu nganti kitai ke ninga ke tampung iya ba tusun ke 94. Selamat beserara kitai mupuk dulu aku. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai ruai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau enda udah, enda mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut tajam sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung rebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga.